Perkenalkan mesin pengemas snack kecepatan tinggi, solusi terbaik untuk produsen dan distributor snack yang membutuhkan kecepatan dan efisiensi. Mesin ini dilengkapi teknologi canggih dengan kontrol PLC yang memudahkan pengoperasian dan memastikan hasil kemasan yang konsisten. Dirakit dengan bahan stainless steel berkualitas, mesin ini tahan lama dan mudah dirawat, memastikan investasi jangka panjangnya aman. Dengan kapasitas hingga 1000 pack per jam, mesin ini memenuhi kebutuhan produksi Anda yang tinggi. Meski kecepatannya tinggi, mesin ini hanya menggunakan daya listrik 900 watt, membuatnya hemat energi. Buatan lokal, bukan impor. Mesin baru bukan rekondisi, memberikan Anda kualitas terbaik dengan harga lebih terjangkau. Semua keunggulan ini bisa Anda dapatkan dengan harga hanya 50 jutaan. Mesin pengemas snack kecepatan tinggi, solusi pintar untuk bisnis Anda.